Mawu oti soka sasimba ndi umodzi mwa mkuluwiko umene umagwiritsidwa ntchito kwambiri mu nkhani zathu za tsiku ndi tsiku, mu nkhani zathu zochitika almost each and every week. Anthu amati, "Ayi, koma ndiye soka sasimba, soka limene ndaona ine lero," kapena, "Ayi, soka limene ndifuna ndisimbe lero." Koma funso ndi lakuti, mawuwa timagwiritsa ntchito molondola? Kuti timvetsetse nkhani yonseyi, kuti mumvetsetse nkhani yonseyi, bwanji ndikutengereni mbuyo pang'ono mu nthawi imene nyama za nkhalango zinkachitana react. Ndikhulupirira kuti mumvetsetse chimene ndikufuna kutanthauza. Panali gwape amene adali pa ubwenzi waponda apa nane ndipondepo ndi kalulu. Tsiku lina gwape anali kumuwuza kuti, "Ndimangomva anthu akuti akumana ndi soka, akumana ndi soka. Ineyo ndimafunanso nditakumana ndi soka." Now kalulu anamuwuza kuna kuti, "Ase, you know what? Soka munthu sumakumana nalo, ndipo munthu ukakumana ndi soka sumalankhula kuti wakumana ndi soka." Now anamuwuzana kuti, "Koma ndakhala ndikumva anthu ambirimbiri akuti akumana ndi soka. Nanenso ndikufuna upange njira yakuti inenso ndikumane ndi soka, ndifuna ndilidziwe soka." Anamuwuza kuti, "Okay, fine, palibe vuto." Popeza kuti anali atakakamira kwa nthawi yayitali, anamtenga tsiku lina, kalulu anamtenga gwape tsiku lina ndikupita naye pa damu, ndipo anamuwuza kuti akwere mu mtengo. Gwape anakwera mu mtengo. Gwape anakwera mu mtengo ndikumayang'ana chithunzithunzi chake m'madzi. Kalulu anamuwuza kuti, "Usachoke, ndikubwera, ukhale pomwepo." Anapita kukamuuza mkango, "Ase, kuli chakudya uko, tiye ndikani kuti tiye ndikakupase paja ukuza kuti sungandidye, ndine nzako." "Ah, ndine nzako, tiye, tiye ndikakuonese chakudya uko." Anapita pa damu paja. Mkango chongoona chithunzithunzi cha gwape m'madzi muja, mkango nthawi imodzi adumphira m'madzi muja, madzi onse kuvunduluka, chithunzithunzi chakusowa. Nthawi imeneyo gwape ndikuti ali mu mtengo, wapanikiratu, "Nzanga ngandichite zimene zizi? Oh, okay, fine, tiona kuti tipangano motani." At the end gwape anakhala mmene muja osasuntha. Kalulu anamuchita trick mkango kumuwuza kuna kuti, "Panopa zimene panopa chakudya chathawa basi, ndiye kuti mwinanso nthawi ina." Mkango utanyamuka nkumapita, gwape anasika mumtengo muja ndikumpeza kalulu. "Unapangiranji zimene zizi, mzanga?" Akuti, "Ah, ndimafuna ndikuonesa soka." Akuti, "Ayi, koma se amene andionesa apa pali si soka umenewu, ndi mwayi waukulu kwambiri fa mkango ukanakhala kuti unadziwa kuti ndinali mumtengo mu, ndiye definitely akanatani kodi? Definitely akanandidya." Anamuwuza kuti, "Ya, so umene wakumana ndi chani?" Anakuti, "Kuti lero ndakumana ndi mwayi." Ali, "Okay, fine." Patadusa nthawi anamuwuza kuti, "Komano ase, still more ndikufuna nditakumana ndi tsoka, ndikufuna ndisimbe soka, ndikufuna ndikumane ndi soka." Adachita amene anafunira. Adachitanso ma trick oyambirira omwe aja, anakamukweza mu mtengo ndikupita kukayitana mkango. But this time mkango utafika paja ndikuti uzidumphira m'madzi, kalulu anamuwuza ali, "No, mkango, tadikira kaye, tayang'anayang'ana around, tayang'anayang'ana around, kutheka kuti ichi chikhoza kukhala chithunzithunzi chokha." Apa ndi pamene mkango unazindikira, "Yeah, this is chithunzithunzi, that means kuti chakudya chenicheni chili mu mtengo." Anapita mu mtengo muja ndikukagwira gwape ndikugwesera pansi ndikuyamba kudya. Pamene gwape anali kumapeto kwa moyo, akanafunsa kalulu, "Why kundichita zinthu zotere? Why wandichita betray? Why wandichita zotere? Ndikufuna tsiku la lero ukumane ndi soka." That is soka limene ndi soka limene ukukumana nalo pamene polo. Moral of the story ndilakuti soka sasimba, umasimba mwayi. Palibe china chilichonse chimene munakumana nawo mmoyo mmene mungathe kuchita claim kuti munakumana ndi tsoka, chifukwa anthu ena amene anakumana ndi tsoka sanakwanise kuwasimbira anzawo, sanakwanise kutuluka mu chinthu chimene chija ndikupita kumakauza anthu kuti akumana ndi zinthu zotani. Ngati munakumana ndi zinthu zina, mwina zina zimene zinakuchitani traumatize, kapena mu zinthu zina mwina zimene zinakusokonezani mwina kaganizidwe kanu, kapena zinachita affect moyo wanu mwina uliwonse, tangoganizirani matter of fact kuti muli ndi moyo wamphamvu, that mutenge kuti muli ndi mwayi kuti munapulumuka pa chinthu china chilichonse chimene chikanakhoza kuchitikirani. Dzina langa ndine Sam Mavita. Ndizipanga miyambi each and every Friday. Inuyo muzingokonzekera kuti Friday na lililonse ndizikutanthauzirani mkuluwiko umodzi, kukuuzani chimene chinachitika komanso kukupasani phunziro lake. Is Sam Mavita. Bye.